Halo! Wypowiedz się o swoim rowerze. Jeździ. Skręca, hamuje? Ale dobrze? Dobrze, no. To super. Chodź, bike check zrobimy. To ja powiem. Masz, trzymaj. Dobra. Bike check mojego roweru. Co? No kupię taki, to mogę mówić, że mój. Siodełko, Burtek, rama Specialized Demo 8 Race 2020 21 korby Full Hoka DH z Giant Glory 2013, przyrzutka SRAM GX, łańcuch SRAM, kaseta SRAM, dobrze? Piasta chujowy to jak Real, Expert, dobre, ciche, hamulce z tyłu taki średni Boshigura, klamka Sainta, zacisk MT5, dobrze? Dobrze, 7. No, z przodu bardzo dobry hamulec, bo mój Saint, tu pokaż ładnie. Ale chujowy. Pokaż, patrz jaki ma. Elegancki. Amortyzator RockShox Boxer 100-200 skoku. Debonair Select czy Select Plus? Co? Select, jo? No dobrze. Kierownica Rental Fat Bar 800 mm 3.5 10 zniosu. Mostek Six Pack Millennium. Co tu jeszcze? Damper RockShox Super Deluxe. Dobrze? O kurde. Prawie. Coil Prawie. Super Deluxe Coil Ultimate. O, lepiej. Pedały jakieś gejowe. Z tyłu tarcza Shimano. Icetech. O, z przodu ten Avis. Co jeszcze? Manetka SRAM GX 7X. Co? No GX to jest, nie? 7-biegowy. DH. 7S. Co jeszcze? Obręcze Dartpulse Hield. Przód i tył, z przodu Piasta No Name. Nieprawda. Hope, Dartmoor. Nowatek. Halo. O, pokaż ziomka mojego z klasy. Nagle. Dobra, co tu jeszcze? Test działania. Grilce od Irogue, chujowe, bo luz mają. Dobrze? Elegancko.